Сайн байна, нүхэд. Привет из Качковского района, село Никелей. Есть у меня любимая песня «Захяа дуун». Аглагты нюндэ даа, абынгаа захяа һанаарай. Эдэрхэн залуу наһанда амарагтаяа жаргаарай. Залиршагүй залуу наһанда замай харгы зүбөөр олыш даа. Дундаршагүй дүүрэн жаргалтай дүлим талаар дуутай ябаарай. Вопрос у меня такой. Что значит залиршагүй залуу наһан? Сайн байна, гоё даа. Залиршагүй залуу наһан — это очень интересный эпитет со значением неугасимая или бесконечная молодость. Но думаю, что в данном случае больше подойдёт молодость, полная энергии. Юра, ахайдамни мэндэ хүргөөрэй. Хүндэтэ нүхэд, полный текст песни «Захяа дуун» и её перевод читайте в описании.